ꯉꯥ ꯂꯩꯕꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯤꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯁꯤ ꯄꯤꯔꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯁꯦꯟꯕ ꯇꯨꯁꯦꯟꯕ ꯂꯃꯥꯕ ꯇꯨꯃꯥꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯥꯊꯧꯕ ꯈꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯂꯨꯕ tolong sini di momen sini mukam boy koi mama bokada ini tawala bokaya di mami ini kang ini dah cari मैं हैप्पी सजीबू नो पान चरावा pilih Hai ma lại sợ lòng nó cái nó trở đi cheers